nabo buragere umuntengete nabo buragere uchaye bobe nabo buragere uchaye bobe omongina wikisa manyanga miyogo no mugako echose miyogo amona nezo nigekonge mukanere Dr. Nkolenga munyiwete obotaka obe tiboli borogi tiboli roleria tiboli borwaire obotaka obe tiboli borogi tiboli roleria tiboli borwaire obusio minto tigo bworo na omochakano bobotaka obusio minto tigo bworo na omochakano bobotaka boka mambia igenda mogondo kibago kiao na yura tenenge boka mambia igenda mogondo kibago kiao na yura tenenge Dominic Mokaya nyakundi ogotoka ali ontange Nairobi amo na apeli moranga mbira na bakwani bikindu kukyane Keoke pandi tole ne lyogo lyobotaka nokubeka omukya asigasiao osabe Nyasaye elinda kobwatie elindo wenere Keoke pandi tole ne lyogo lyobotaka nokubeka omukya asigasiao osabe Nyasaye elinda kobwatie elindo wenere Tigato batige moteme sana momichorimi tagana moseraibu Tigato batige moteme sana momichorimi tagana moseraibu Abuna abana bake oketata bono linde buna abana bake okena buna motori wete nabo tokorumagega tosiegete bobe bono lende bentu agenda gosengo chiali kyoke asiye pandi alia wanyora chisani cheito gose kwagenda go chiali birongo music store gose keroka ali omatara ni music store chinde chiro gose bosongo ali obwansu gose nigasi nyamira gose ogembo sani cheito nchirenga ini magori babugi bari bachagete kare igomo igwete bono lende no turatoko na goteia abantu ngobotakobo kali borogi kali roleria kali gento montora konerwe obotaka no buoro muntu kubuke mambi totageti gokora kindi yonsi orochayo nyano mugaka gosomo ngina obuke mambi kwesi byobosio onya no mungina totageti kole mageti chabusikugo olista buko na kole totageti gokora kindi yonsi onya no mugaka obuka mambia kwesi byobeke botia ene nyimbo igosoka gochie paro genda gochiaria arabu lende bonego ikasasa bakwamanya konyoro mugako no arotelisa ransete omanya kolisi wingi miambiri biokora nande tararosi nonyemesi nyikorumani abana bamuraba sai na baro bali bakorere chiskuru bale sikalia bibagali ogorokorokore kondo genderende nogora none ngokonjole lyogore mboli na lyora gendere wamana konyoro mumurani gawo getemambia ogenda oli ebintu mbe byacha bikare korokuwose nekitoke nyaba China bareta no ashinde teritu koligi manebese ibakorete gose nekonda orutora lokora pi orurojo botako kubotige ndugu yangu na abana b'esukuru na barabu mukieso noli bakabwate na barabu bakonyora bale sukuru omwana enene tatageti kuibura bantu egento bagoteba omwana oegara tamanyeti ngangaki yarero bole mongo yo bunalirikara omuntu noegara omanyete naki nitasoma bono bole mongo yo ngoje bwateru abana bali mule sukuru tigere basolisoma onyole ngabitabu na bwamba na bwo bole mugwaino bono lendo omuntu amanye konkwaneri isena guto n'abamurabaye buna Samuel Esponi amo n'obuocha David Nyakwana amo na mauzi obonyo yani yakeruo Paulo Machukipenayo amo na Justin Misian Jackson Yonsembe omanyekane tekuno moswacha Thomas Onchangu boigamo na Nelson Onchangu Dr. Magogo Savina Korwali Nyagenge Nyamasebe Winikisoke mu amo na Violet Momanyi amo na Rame Kinyangenya amo na Clinton Moja omanyekani tebuno Gidi Rogers kijana omwalimu David Ndizi TV.
Ubwansu bw'omugusi. Omwanjwa umorigereria bwegetaseni Candice TV na nechinga kichine ko kwarigania mbuya mwana asinge njoko bana intugiza twaga jagete emeroberi yeito kurwe mambya paka boni nga kiri twikire twanyorere omogani yeito ase studio ende tuchukwanira amangana ao anne asiri tuko lialero tukwanira amangana asiasa ime yorgongo rwagusi amo nechi ngongo chitwetanene inyora napokwenda kurigereria emitandao yeito muna twagote ibotambe ase ensemo ya Facebook otonyore Ndizi TV News na ase ensemeri ya YouTube na bogotobwadia Ndizi TV News na ensemo ya Twitter nabo gotonyora @Ndizi TV News nabo okutoma egose osange na into kerengere kyao anekero omogeni oito asoire ase studio ende nayo nyare kugotoma libuli yao edituraji kobolia omogeni oito oikire ase studio bono nechinga kichiri cyabene kokwarigani ende tunyane togochaka eyemo ase yemo ekero omogeni one aikire ase studio niongo chikomwa libaga anyale gakotomanye gose gakomanye omwanjwe omorigeri one iyo ereningo erinde tunyale tokogendera mbuya mono ase chi studio jito eyenero Ndizi TV asumoroberio bwensakia ime igitaseni gegia chire nguma yoni gongo kwarigani onyako gotebi omorigereria oito ayeningo inde tunyale tokogendera mbuya mono Brighton Makori timanye tielie talie studio ke bagetelera liora kinirende ntonya kolimanya inche onkoro kwa Samuel Bosira Ngwenyi igonde omorikio monene yani Secretary General abagusi Council of Elders na boigo nakabiro mwalimu anda ukare na ende bono iga nine member ya National Elders Council yani irende Kenya ngima na boigo ninde omwanafunzi o Masters Kisii University indigereti guchigokora ndo chenga mutinyo December nkwaro kigutore ko ruororo ko irari bageri ende ko bakwani abagusi mwensi asemwa beta na bakwani rimbuya muri mwensi bwakire buya yasaga ndere ko basesenia esemore segasia ino mbuya mano omwanju muriri kwa igure na lero asimambia ya bono nigo tole na Samuel Bosire Angwenyi uyu nyareka wate abuna nigo ale General Secretary yekiombekeri kia Elders na boigo onyale kante ina nande boigo nigo ale omwanafunzi gose omworokiwa ase eskuru agandete gosomera masters igo naboroje buna ogosoma nabogosoma gesoma nkubwati kerengo kende gyonzi osire toende amo rimo ase umuchata wiri tukuria lero gosatu chukwana lero asoko jakera nigoro serikali wetera ewisara yobajenu ya arareti gose ekaru oroboti gocha saba Kenya bonse buna muntu tabetiri esindani gose utachanjiri COVID-19 vaccine tari gochukonyora bokorari bwe serikali ekerengeri kya ongerigi ase engwane serikali yarwete itukuriga biya mano kerengeri kya no kerega ditangani ntobwena tigoika ekegwange kyo serikali egocha gosuguma raia bachikobetwe sindani aba Kenya na abantu banene na ndebabwati kisemi kisaine barorire muri abantu bakurangana tari Kenya okera kinyense yonse na ende barorire muri vaccine ya chire abantu babetirwe ogokwa nokobwatwa koborwaire sabantu gwakeanire bona babatigarite bake babwati kisababu chiabo kitari ndatebe kitari ngiya bona ekero batigaire bake ese okorra gwe serikali igero chinga bana abantu batari bangaini igo bona abantu batari bangaini igo bakubetereri gukora egento onye ya ikeire igo serikali tige babetereri ebakonye tari asobobe asobuja lakini ntwegenete nga amangana ayo nache abantu bache baigwe na ende bakore muneta keire omwanjwa omorigereria kwa igure na Bosire anyaraka gotwa ebirengeri byao nae inyura na ntwago boria ebirengeri byao nyaraka gosanga amona intwe ekero twakobori buna aye kwabetiru echanjo eyo gose ebirengeri byao mbiribi anene kare serikali yatangaza buna
onde bwensi utarabetu echanje tari kuchunyora meroberio gose bokorari bonde bwe serikali genderera gututomera uchumbe yao enyinge wetira ase enamba eyo ere ase screen yao igorabu boigo ase ensemo ya Facebook bakotonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube otubwatie na Ndizi TV News na sensemo ya Twitter otonyora @Ndizi TV News genderera gusanga amona intwe tumakerengere kyao ende tunyatoke konyora ase studio ito nakegosoma gocha ase more mwancho omurigereria osire kora tena ekyombege kya elders gose ekyombege kya gusi council of elders ngere kiege egasi abanereri biyamono ekyombege ito gekorokwa Abagusi Cultural and Development Council. Yani eso bwenge Abagusi Council of Elders. Nyere sasi nini esediatelio. Igoli arosetiwe na mwachiamani yoito James Matundura Raka na abantu balenga bangaini muna Professor Kama Onyagosira Professor Maranga na abande. Bagachole dietelio. Ditangani abagusi geminite abagusi bonspi esababeta. Obo amo bweito na nengecho yaito yomogusi totali bisa kubinde. Cultural geminite chingencho cheito chomogusi. Ekero koumira omogusi akole bintu byaje gosaga achete nyomba gose amasikani abana baye gose munasigeta bayiboli baye nabokoranga umuntu oyo chingencho cyane cyomugusi einero culture naendo gukindi kwa abana nebintu binde development nero eye nere to etelibaga nore mbono mona na chire studio iga nere etuancherete ngokwana kende gionsi igoro ya magenderero munakogendera chinsamo jetu chagusi ese pongesiere na kero kende sokonyorukore development alavu Council esabagusi no barajiro ke tuleti na baratyo ke geikaro na baratyo ko bomo na binde byonsi pya bantu mo kwikaranzamo ibarasa egere mokwana magana ino igerie terio na bolire ditambe igo na bolire diengencho igo oritenene to bomo digatenenera chitabicheito cyabagusi chigatenenera magendero chigatenerera ebikaro birito gutwara twagamba emechando yomugusi bon bosire ngoboli inu ase kyombe eke gya Council of Elders kya United mugusi ose kya redro mugusi yamu tigante beiga ese ntue mune kyombe eke na toire lietali yaye igotoregente kemo inse yo borai bwa James Matundura Raka igotoiguanaine igotosikaine naende otogokora ebinto mune bwenerete nabo igo ayatua akorire togokorera omogusi nabo igo ekiombe giaito chi achenda tobwate muna twebangete ntogenderete gokora muna etakeire igo ase ntwe obomomboro aya togocha abantu ba siasa mbabwate obomo bwabo nabarabwo onye bakaramo raia bagusi moroche lakini nkagerete no embarabwo ngotema bari gochamo na abagusi kwa chumura oburai bweito nabo igo no bwegenka inkagerete nga obomomboro abagusi ntubune kyombe igo tokora obuya twarari naya nakwanire lakini onye abagusi bako yaigwera mwese onye moko yaigwera ndimwe gwambu yatogoteba igonga motori lakini tokobeka bantamo mune skuru obatebi nga iga baja goteba yesa mwanya bantu tuli oyo koigunko igwari otari koigu ase ekyombege gya Council of Elders ingo gosororo gose gosororo ase ekyombege gya Council of Elders okay goire sonde bwensi lakini esoborai oborai bwekyombeke muroche ogekorukunga elders council abagusi Council of Elders na bantu banene bamachuire emiaka toratebe nga ekiroko ku elder obwate emiaka na misini wechigoro lakini ogosoa ese kyombe na bogosoa miaka ende yonsi ntobwata abana baito abandi babwate emiaka 25 abandi 30 igo bari members intobwate chi welfare nabonda ya toli kurumagega
ese bintu biri twakorire welfare na bono eno mwana obwate miaka 7 ose obwate miaka 12 kabwate birth certificate na bakobe member igo bone kubwate kana nga okwabe member okoreki igo bwanjeire na Brighton bono reiga yogo gwaiterete onye torazo anene ase bona na kinaiga anene ase kero kwa na elders abantu abange bamaite bina abasaja na bari elder abange nambara sikyo mbigi kabisa omogina nere maite kwa biru omogina nae no mogakoro maite omogaka no omogina bono engencho neri ngaki elieto mogako liko gende somosaja nelieto omongina yagende somongina lakini kwa chumura ekaro togotumia gesongo nga elders igabangina no bari na bagaka no bari ande ntobwate members ntobwate leaders esekyo mbigeito muna ba Florence Manduku babo Meli Barongo na abandi babana Masenge na abandi abange tobwate bari members baitu esekyo mbekyo chobe shino ngai chikuto ejira se county ya Kisii usenyamira ose jinsemo a chagusi ngai chobe shino chikuto obisiene na kabisa turaroke headquarters igere aigabo songo turatebe opposite Kisii school obisie yo gabando ito isi excellence chamsiongwa toete no obisie itere nene lakini ntobwate chobisi chinke esenyamira ese Kitale neji sub county chance binchi bwati chobisi igora kini yetu kwata siaito no wagwese na batebiri gati yali mwakorire gosimura tebune kyombegia gusi council wedas kia korire achievement chiri mwanyare mwakora njiri chechi aye chinyinge nganse ko bari bintu twakorire korumambe paka marogoba agiti anda batebia kemo ekero Kisii yarenge college diploma college inje mapendekezo na begetwe ngegere nerebe university college mune chinde konyora chance de koba lakini rende muna tolerende go chaiga nkore butolerende limo igo nkore butole ebinte bio efailio ya rosetigwe ekagachu no rene kero professor ngeliale minister na be failio no ene tamanye to senero lakini ekero twale tobo semia koru professor kama na bande kero barenge teachers se Moi University na litwa rose tieke kao tugachorana tukagenda pake ministry paka Nairobi tugatebyongeri nga ototagete college yaito ebe university ekero batiko check file bakanyora nga mapendekezo na arengo ne minister konyoleta right Professor Ngeli akabekese ya gwa no mugaso yo akamaya ko transferred ku Ministry of Education akairwe ministry ngao omo minister mo ao oreko kusali kosige akareto igo nintwe twagerete e weekend twachete yaringe Friday tokarora Professor Ngeli tokarete university e wiki ye muna tokoirana otobwate university e bwate principal Nyasani e bwate Kiromonto igo ina achievement nene mone segusi ayungati yali achievement mwanyari mokora no tomenda achievement ende eyamo tiamentenke eyende aba members baito ntwasoete university tukabundiswa muna tokoba abantu tokogaya nabantu igesongo mediators igo ntubwate diploma ensemo ya mediation naende ntosomete ntobwate kidigiri ese a section ya Bachelor of Arts ensemo ya Peace and Conflict Studies igo ya tosomiri na intu twabere kyorokererisa abana baito bago kinanga onya bagaka bagosoma iga ndocherenda na intu abana baito bansira gosoma kidigiri chegoro igoro esali barorire na intu tole skuru igo eyine egachie nene na nebinto binde sema kana development nkonya go tuora tole nkonya go no mete no endeke baki go keruterige na go tomo engwe nkonya go kura tole ngina bono ase project gete ekwa mete munege tigi asuneka muna chipara gete chikwa mete moroche no rumarani uchinya koe go sibarani uchimanga go se chi omolinga mo chisengera machoge go chiagu chi project nchiro konyora chikwa mete eine gasi yaito muna ntwe elders gokurere serikali nga
aiga mwebire igento mwata to kora aiga nkegerete gokorwa ne bintu binde mune bina boto kuna gotebya abantu baitunga betuchi sindani chi vaccine kolera mini corona te baita iko na yandi anene ingige koirera amangana ya wathana development gose magendero atari koreka soro ngura gusi iye koirera na mokure gose mo urotote inanyara koreka ngongera nirioreria kero to koirera omwanjwa omorigereria on this TV ni to endete kurigereria amangana ya magendero na siasa ime yorongo rwetura gusi ekarona gotina lero ni gotole no mogeni Samuel Bosire Angwenyi oyujo toerera ende atumanye wena ate nigare omo general secretary wekiombe kirikia council elders una anyare kaote iwo manchu morire andonsia sore gendera gututumira okobori kwao gosebirengereri byao sanga mono into gwetira ne namba eyo ere ase screen yawe gorabu amo asensemo ye mitandao na botonyora asensemo ya Facebook Ndisi TV News na sensemeri ya YouTube na boganda gutobwadia Ndisi TV News na sensemeri ya Twitter otonyore @Ndisi TV News tikaturamira matema kego ndinetnya tukwirana tanya tukosanga amange. Obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikirundekerene negokorengera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonkor bwogusi neji kaunti chito etanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite koda ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TV Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo iko yenyore Dizi TV nigo tore nekerenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Dizi TV obwensu vuomogusi. Amatuko atano na bere chinsa emeronge bere nainye omwancho mulgereria korwa senyomba yaito yoboraria abaigama gachama na Ndizi TV ime yorongora buse na ukwanire andonse soberete ereteria ne Vincent Nyanja asenchere yabene tigangire birebi eriko kwarigania asegete seni bya chira kuma ime na iskorongora buse asokumugani chinseme sichionsi asenge nchi yaoni gotokogokaria ogosira kwao na nene okobana intwe asemesa yamangana maya Buya kegima onyancha aiga asemesa yamangana maya ntogwasiorerie asoboime na soboene wanchereria kondo wensi gotayo buna awateka ime na isiko yorogongo ruagusi ase chingongo echichonzi ndokweba ali akoreganire ase ebinyoro ndokore obotuki ase ebirengo bigoro mono tuyachunjuge komenta na korusia konde gotayo eri onyanyore asenchera yobekirano nainche Sara Nyarangiontita tinda kwebo mwancho murigereria on Ndizi TV umerana nainche keralituko lya Jumapili asemesa yamangana maya ime ya Ndizi TV nero wansu bwomogusi amatuko atano nabere atarabutuka rituko lya Jumamosi nigo ndago jageri eikendi yao ase obwansu umerana nainche Brighton makoli ase emesa yamangana amaya ochakira chinza isano nebere chamabaso oika chinza isato chabutuko wata etaliki na inche Vincent Nyanja keralituko lya Jumatatu weke juma enseyemu nabo igo chinza isato chiabutuko aselibo ningo ya sansamurane na gokomanyia bunatekire
omwanjwa omorigereria kwegetaseni Candice TV na ndi tuwakira mbuya asogojora igetaseni ke inamba eyemo inyura nigo nabogondera gutubwatia ase mitandao yaito ya Facebook Ndisi TV News, asensemo ya Twitter @Ndisi TV News, na sensemeri ya YouTube nabogotonyora Ndisi TV News. Gendera gututumira webire kerengeri kyao guhitira ase inamba eyo ere ase screen yao gose ase mitandao eyo nago somere gose nago tebiri. Gendera gutubwatia oikomwe anene asiri tukulia rero turi azemeza ya mangana yo gukwanira igoro yo obomo gose amagendero na siasa ime ya gusi amo nense yaito ya Kenya. Inyora ni gotore no mogeni wito Samuel Bosire toma riboli lyao ene tuya tukumobolia eliri otagete anyaraga okwerani gose osange ebirengeri byao amo naindwe osire ko twenda omutimo komokego na kubona achievement chene chimwakorire ngaki nama gwatana na development gusi ebintu mbere bitarakoreka inki bitarakoreka deba mangana achievement chiao na nchigere amagenderera yanyaraga okoreka ase orogongo rwitu rwagusi pia mono na inde Brighton tigankuna kune igoro ese magenderero twarakorire gese natigeranchera amangana nare ogokora gwaito yani tukoruke culture ntogende tugosomia abantu baito nga kogendera gukwanike gusi negento kia maana egona kiragere tobe tokuru kwa bagusi onye rugeji teyo igonto liba gusi otorabegente kyao bali munarete gosomia abana baito ngege Swahili nga pepi kucha ni ebinte bibitige mwana gasoire compound digakwanike gusi okogende sukura kwanike songo nege Swahili boigo abana ntotaganetia abana barokwa amarieta talinga James Peters Margaret James aite marieto rogeto mwana roko mwana bosibori roko mwana marie roko mwana ratemo goko murokara temo no maite nga yo mwana yarwete goko muroka choki no maite mbogirango egente kinga konyo mwana gagosira na bakomanywa oyo no yo bantu gete gente kyo kere gichingejo ne chindagera chetu twakalire manyabwali dinagu ne chindagera chinde miongo nero na beta gete kobwate geticha otware bintebyo ebine bintu twasomira abantu baito bamanyete namangana amasingira ito environment moma yetenga nkole duali chitente chiri cyare koreta amache chisasati chibitonto byare gukenonora amache emetaro ya tirwe amache asarekire bona amache ayo siko yanyubono iga konyora ngakubutoire no enamara ebinte bitigabira niwe biro siguno nyamari makeire elinde obuya bobororo agar tunyora amacha amaja tukunywa igo aibine bintu togenderete amagendero togenderete gotebya abantu baito pamanyenga ebinte bimbirororo na boigo intwe munabagusi ntu atwarete chinkwano chintambe sana nabasigisha batobebe kaine pako mwali twacha gukora estokolika amapatano tokubeka chisi abagusi tigamba tebi nga korutobeka amapatano ichisei indo chinga no boibibu ababoke na borabu bwa sirire igoto bwata masikanya manene nabasigisi na nde moroje nga basigisi aba batosinye inde gaiga muna pometi abantu na baito barororo bisakubyaito babasi abataboli kyango momanyeta magana ipaka bagusero igo na kobate abana ekyombe keino nkia konyete gusoro usikore to morembe gatiye mebaga yaito naba mansai exactly na nde to gende to kuikaransa abasigisi aba mansai nabagusi ange limo omwaka ayo ayina magendero egento kende twansire gokora ebyasara n'abantu abatubebekaina amasai mobaroche abasigisi mobaroche igo oino marembo genderete kobororo na ende nkonyomera na tole igo bono buno bwa mate bogendete kogendagu egento kende kiengencho mono twakorire na ende to na into togwe yake kerege nga twakorire gente kenene ni into abatangani otebia international body eri yarenge ko kore korwanera abantu abagotu eba egento geke na barabuo mbaru enseje bagwekana igo epchibese jimokora abantu bako ewa nekyombe gito gia kwanete Bosonge Stadium na ende ekero president urwa chago cha yanturago tokabotebinga esa ulibangire koera miaka 70 go chigoro baibonsi pichibesa egere abantu abagotu bakonyeke na ende boy gontu bwate uchiwelifare ndobwate chiwelifare ibere chigo konya abantu baitorinde kararire
waini buya birogo byatoka bintu byatoka no era kambuli banyenya chiema chiatoka umonto sanduku yatoka umonto aini buya igo chiwere fechi ntuchibwate na ende ntobwato bwa matobu ya nabarai baito baba ba serikali baba ba siasa into to sigete kero monto ayina magendero mumaite ayugati ya magendero ndoje na mange sana mwa korire nandi na mange morobereti bono nkoboli secretary inubuna ekyombeke kia elders ime yorogongo rwagusi yere nyamira mo ne county yeto ya Kisii meroberki mwa bekire gose ntotakere ntubuno mugusi ntotakere gotwara spokesman gose spokesman naro liswali lilikuwa mbolia ndiri rais buyaigo lakini olireiga ekero tubwate county yaito murangone ya Kisii nebwate spokesman yaye omonto gokwana twategerera igakorokwa isi excellency governor James Ongwae nere turateba togwetoginga etwani ya Kisii county nero ye governor egenta atebire na kiekyo nere president yaito igaiganka igobono nere turatebe spokesman monto de na inde tayo no ano yondo rakwana ago nero ramatebinga gendo kwana iga togocha chinse monye nobolemi abalemi mbo bwa spokesman babo togocha abantu be serikali civil servants muna bono tubwate Dr. Matiang'i nere spokesman y'abantu be serikali bosire ngona chake bono anene ngwana tora sobo chori bu mwaka bujiri bibere ne 2022 twarorire bisa kubinde biko beka omonogerio ororo inubuna etureti ya abagaka asoro ngoro turwagusi inu ngaki omonogeria wenete kobekwa ekerto gotebuna nyachae na renge omonogeri wo omogusi bono ekeronya chaje tegosira ntobwati monogeri ongo bonagi ori ora kwanere esauti yo mogusi gosora beko mogusi amo norori oyo bono eliete libono lirario ndiri koigwekana buya omonogeri no monto gokwana amasira y'abagusi bonsi pi ere muno monto yomo ntomobwati oyitaiyo taiyo ntotakere omonto tobwate omonto le senior most omonene pi ese serikali bono igamatiani mate bono kararia kende gikera esemo ya serikali yoka egento ikera baria arorenge gente kenge fight omugusi nere nabago karabati munaka manyete arorenga mugusi ofaitikire lakini ngano omugusi ogokwane runo monto yo bono mwana tubwate byame bingeiga odie mumbiro udambiro chubirimbiro ngoro jora kwanira bantabagaki bono omonogeri oyo omonogeri agochoru gosa kwebeka unaweza kuingia kona sana lakini rende onyo ensemo ya serikali igeko choro monto ye onye no yokwanira polisi oyo gokwanira military oyo gokwanira AP igeko machora naende onye kai goikangenga kinere omogusi akobekwa omonogeri eyere egentege kongu dirario igarachoru ngai ndara choreru epanera machore nereri ngai naende ngai yara bekirwe ko biye na twale uniform ose ko tindo chinga muna na ko tebia okono okokwanira abantu spokesperson ige kolinga no bolemi onye na serikali Matiang'i naro onye no bokambi kabisa administration yo buraibwense ya itokusia gavana nariga na nyamira naro anene bosire ekero nako borina omonogeri bo mogusi gosinaro gosinata kire kobekwa ebisa kwebine nako tena twarorire bigo ikaransi omonto ekerindo monge obekwa ntwarra Justin Muturi omo speaker o National Assembly gakobekwa n'abantu basobo kago ikaransi egeti simbarati na simbarati gane na ikaransi tu agatene omonogeri bo mogusi bono nakitotagana inune tureti yabagaka inu ninu mo ikaransi onde totena aye tureti ikiara ntobaeta maskana ninu tureti mo ikaransi onde mototena oyo nero omonogeri itu ntwana kobeka onde nore simbarati gwatebire of course no mochumbo ito tagoreti tosigete lakini tindochi ese twatwarire gekao abagusi barororo chi category mbali bamoretire Kisii stadium bekeire gose negutwa goseki
omonto abagusiba bekerete egutu kabisa agaguchibicha ngabana ongwae gavana ngwayo mwamoikaransiri inze okera mwakero ogoteana ongwae nero ore spokesman lakini rie kwateana ase county ya Kisii county ya Nyamirareni bono etutake tomonogeri ogusi norori oyo bono mbona ararigigwe nche tindo chionde naende goikambe honest kiombe giaito nkianya koba esomonagerio ya kobekwa gosegioka nkianya kobeka gosaba gusikwa chumura mbanya kobeka igo bono ntomanyeti muna gwateba simbarati ngokwanware naende ngoteba ore ngana abegetwe bono rende intuntu arengo igo bono ntomanyeti ose nabegetwe ose tabegetwe konyo obegetu mbare bamobegete naende nakagenderete kubanogera bali bamobegete nkono gwaka inu mubwate emiroberi yogochikobeka murayonde bwensi ase erindanyara koba monogeri bomogusi ese kwerere muna nagotebia ntwe otokorokwa abagusi Cultural and Development Council mandate yaito no eragwo ntori kogenda naende ntori bantu ba siasa intwe otorarwa maoni eso monto siasa ngento getago kora torore ngankeri buye ngego faba gusi dirario no toramotebi ngatata ankware gokora iga tali okobetereria ntwe tokomo advice igo hours igerabe advisory across the board esegusi lakini ntori gochigotebia abantu gosino mochibu ngakorega chiga ntori okorabo anene ase emogusi taraba amo no ene kreto wakachikura ekero monagario yata iyo inubuna etureti yabagaka gusi council of elders inu ngotora amorgoji ase asamo gose emotagetena ntonya koba amase tonyago soaga naga inu ngimobete miroberini gwa buraitori yawa no ora riongi getia kona akire no kogotebiga intumu nabagusi nebisa kubinde no ena baruya nabande bonse no ena bayikoyo aba otole ebyama mbali naende nore ni ntwe munabono elders council ntoli kya makemo elders council ntoli kya makemo igotobwate achende yemo tokoroka ngo objective yemo lakini ntoli kya mako ese ntubali elders council ODM baro enambenene Jubilee baro enambenene udambaro enambero tinkomanya rende nekegenikere nebyamambire tobwate munabono PDP biomiko magara ekia misati olio re coordinate ye byama Kenya ngima nerena kyama kya yenkero bona bantabu kisiasa rochi no nyare kubatebi nga bono kabamo igamba kwanere egekoro bwate ebirengereri mbali gente kigya siasa Brighton nege komu omwanjo omurigireni oendete gusanga amo na inje Brighton Makol asumuruberi bwensa kya ya ndizi ikuru ase station ya Chirengume getaseni kya ndizi TV ya Chirenguma anene asumuruberi oyo mambya bwensa kyo itwa chagete chinsa ikomi na ibere chimambya oika chinsa jega togendete kato jokora chinsa chiri chigo ika chinsa isato igo mwanjo omurigireni agendere gusanga na into ebirengereri byao nabo gutuma okobori kwao kutochukobori ya General Secretary kwa Bagusi Council of Elders naande nabo kunyara ninyora ntwakubore tia alibuna echanjo ya COVID-19 serikali yatangaza buna onde otara ewe chanjo ederjo kwa ubokoreri wonde bwensi serikali endera gutuma ekerengere kyao ende tuchiko somagaiga onyara okobori bosire liswali elinde lyonsi lyoragani korugaiga una atebire buna monogeri pado gusi ntura twara monogeri gusembaro lakini barabune tureti mbarabeka onde bwensi bosire gusi ngo kadoro tuade abana obomo gusi mbaro mbaro tuerese ngo obomo gusi mbaro ni numwa obekira amagose omogusi na twebori togatenturo omogusi tokagenda no mo anene ekero ngo boli enene ekero tochikosoa amangana siasa una bono 2020 yegire na tokatana obomo gusi bogo chakoro tokwanda amangana siasa ekere go ikera siasa rero obomo gusi tindi koborora buya egekogera muna naika goteba igo tobwate ebirengereri mbali oroche abarai baito mbaroro bare for Kenya mbaroro bare 40 people 40 people njaerete mbaroro bare byamebi ODM Jubilee na Kiangu
oroche ogomobo muno mogusi burabu muna nateba no bokongugore lakini ekero togoika ng'a siasa eye nkogendera turi gwaka chikura Brighton tiango tebi ng'a ese guchia abantu mbaro barakerereire chikura ande bali bake barakere Ruto chikura ande bali bake naende nore Tito lio Tita bakumoroko lio masomali oyo nore nera mochani aboke achiche gocha na baba gusiba ko mwachikura aba gusiba bakonde bwensi timanye twese no gutamanya ose no gutantana goso tolebo igo gentonga ochobu ataba gusi obabeke ke bali ekamo gosege tonga elindo obabeke iga bakore muno goteba gentekyo tindo jinga nkero gosenkebe buwango lakini nabona ari kugani no ninche kebebo muno okwana yo nabona ari kugani kebe igo abagusi totwara umuntu oyomo totwara birengerie bimo totwara kerenge kemestogochi lakini getaraba tigatoteme korwania torego che kanto ike stage iyo muna abantu bande bali nonye abarayi bare byama ao gosiba gusapoti byama ao na abarayi ao inubuna edurete yabaga mwanya gotema kurangiria abarayi ababonzi yanene tujagiro mugabana ababunge aba MCA mubabekamo turakwana asiri ogerimo buyamono kwa bolirigo intwe ese abagusi Council of Elders kero mwaka intobwate ngento tokokanga annual conference ya leaders abagusi leaders annual conference toko kora kero mwaka chinyinge chaba tu akoreire bosonga lakini ya muntu akorete Nyamira ekero toko kora chi conference echi otokurangeria abarai baito bakerengencho korwa abantu ba administration chief twarangeri chi MCA andi iri banenge chi councilor twarangeri abachumbe twarangeri abantu baito be serikali kero mwaka otokurangeri lakini tiango tebi gaiga eyene TV bantu baito ba siasa mono mbali gocha ingekora batari gocha mbabwata magana abo lakini omontero tanya gototiga igakorkunga gabano ngwai norenya garama na cheterimo otherwise mbali gocha nabo bago promise kabisa baicha tuabachi kadi tuenda bunge tuabachi kadi tuabakora keregento lakini yongo kwana buno mogaka nga mbali gocha no mogocha ande diri kale muna bono oyondi manduku bali barurororo nabo bale gocha kabisa naende batusira muneko nyarekana nore gavana kiringa gitu atoli mekutano gotosirali ese bosonga ngoso atora sabo jori bo mwaka bujiri bibere ne meronge bibere ne bibere obojori obonene omorembe mwarario morembe buyamano bono nabondo joko boli buya aje bona aye no muntu buya kabisa abagusi muna twalire Kenya yatengechire emiaka etarimeke chikure chikorumagega 92 07 gocha 17 gocha chisegi chabeire ebisa kubyare konyora omorero bwogete obari gutama gocha gusi omogero tamoja gusi omoruya omogikoyo omomanza kero omuntu tamoja gusi ogweka gusi otebanga basi lakini Brighton tiango tebinga obwango boiga omwaka oyo iga naende gochigo chakera chura gocha iga injarorekanete ekero omuntu siasa gocha gusi abantu bagwe korege kundi banza korutamagena banza komochongeria banza komongora marieta tayo tabie yo tiyarenge ya mugusi naende bali baigegete gusi eso borai kuru 63 oba totebete toba banta baitebere toba banta baya naende monyore gusi abagusi igo bare kerense kerase Kenya na gochisiko one kere gotokanga ni ntutoji koruta banta magena oruto monta magena abantu baino bari gosenchiri bukomi sobo oruto monta magena abantu bari bwa misini sobo nkieke bono nkieke gwakora ayo kwerengere ligusiga kwebire isomoke nyokomoke mumuromino okagore tobulemo asagwo eso monto yokoruta magena egente kiesaba gusi igona tebanga gesire
totwara masikani na moto gogotemwa rutabanta magena mokani kabisa egekogero tubwata abantu baitu gusi bakore biashara byaito bamenye ata gwesho bareterende gusi baseriwe no bwate gento ko babusia igo inubune tureti ngakimwa abeke mirobero kimwa abekire irikora ryo morembe na gosemia abantu inde tunya tuchugwaka chikura cyo morembe mwaka bujirwe ne 22 muna na atebire iga aya na magana na atebe kyombe gyaitu muna na aya na magana chia manya manyete aya na magana kyombe gyaitu kemanyete nga intuba gusi ntoli bachege na ende ntogo chegionde bwensi omonto goja kolgi chikura iga abo nde bwensi tigachi chabo ri chikura onye tomotageti agende ngora onye totageti go chiororo tago chio onye gogo chio onye chinkobi waka aka chinkobi genda ekure go ika wake munorengerereti ejinero ino no musima bugwe kyombe gyaitu inkoboli ase buna intwe kisa kyomugusi no gwate buna abarango barangere muri mbagoja intu buna bagusi intu takere osentu takere ko nyari baga ase national cake cake iri ko butoro inturi bagari intu takore nyara iri bagari tondiririye okuna ko ogosaba kwane nga tonyore na intwe egetari gyaitu egetari gyaite kenene ensemo yoborai nabo tutagete na intwe tonyore mwana oito nera atiokerero bogambi intu atwara oboto bonge nga tota intu tukamajikoranga na intu tobwate na intu kairi gaito karaba bwate chinguchara kara tuome chinde rakire ndi muna tokunya gocha iga okoranga ebirengeri bito bano ngakyono byaba tolikorra gusembira buya ntu atwara kugania kirombo gusina atwara kugania na nda kamajikoraga nga nyare boito nero gukogenda aria nera chikoburuga rende esuguri ye kare koyeke binto nera buruge na nda tauri lakini rende bono ntoro jibinte gusenkoba bikali nduntu asaba bibebo lakini ntoro jibikoba buna mbikoba German General Secretary na mbikoba igo na bimindi na ibagari to ndio SMS eri ekere bintu byochikobago wone yo nare gotebe yabagusiga abagusi tigatue bange na ndo nare kurachakira iga abagusi bari chubiri ebange na ende na yenyore kerogo gwechigoro egekogere katiba ne nkorwero bosiboro obwo na yore choke buya egere na yonyore kerogo gwechigoro aria bagochigotaka gosokio omonto gose no president yakorwanera banyoro na yore igoro onye no DM na yabagusi ntubate prominent yabagusi baito baro DM muna chane tiongera professor Ngeri na abandi yani bari prominent na barabutiga barwanderere kegoro egekora bantu mbura kogota bari dabarabuti abarwanderere go chigoro egotoka ngodie munero nkoretera omonto kabise onyora ngumugusi neroro egotoka UDA nero bali baro tigana baro berwanderere bagenda igoro ekyo nakikera atokonye toise ko bangantu no gwaka chinkobiga na koimokia abantu bande na kobaterera ekibono nkeribuya tigana itu togenda igoro kabisa agere tuchikonyore kekierie kare igoro lakini tokweringa keke iteyo omanjwa umurigireria nigo gendrete kurigeria umuroberio bwe ensakia ekero tubwate nkwana ya bene ime ya Ndizi TV News igo nigo twendete gukoretera imiroberio ya bene kuru ase ensemo yecho bisitu ejire ase ensemo ya embassy ebarane na hotel nene ya Kisinya Koi na gotonyora bwa samagacho a new Brighton apartment na gotonyora ende gutume birengere byao igabu ase inamba eyigweta ase screen yao bo igo ase mitandao ya jamii na gotonyora ase ensemo ya Facebook gotonyora Ndizi TV News ase ensemo ya YouTube gotonyora Ndizi TV News ase ensemo ya Twitter otonyore Ndizi TV akarongoji gorigereria ali atomiruga gose SMS irimu atomire gosama boli ali ino mwatomirwe osire wateruna abarai bande mbatakire kwenda ali ndinde banyare bago negotiate gose koliya libagarito ase ekegeren ntutakire muna ntoma gusi ntutakire gotwara ekiama geito anene karoto kunyana ntu abwate for the people kigaika ingia oneti gochi asensemo ya Jubilee ekerebya mabya bunetu ntuboniga ntutakire gotwara ekiama geito ekera tokonye eriko ryoborai bwenze gose koliya libagarito linene ase serikali ago atindire akirere tigatebe lichibuliane igorire na ndorire yaya bono naborira kabere igo
tiganda achakira ng'a ntobwenerete gotwara ekiama giaitu omonto itaro monene ekiama ekio geise kogareu kebe national getware supporters yani abanto bakionga mukono Kenya ngima chance neronga na into mugusio itoro nere nabe president ige condition Brighton koika oyo chake kiameke ole party leader ao nie kiameke ni sache we yanju Kenya ngima koru Somali paka boruya koru no masabiti paka bogera yanju monto itako top eyo sawa naenda tokonga mkono egento kende kerensake ekiameke esa uri Kenya nabokera atumeke na haja gwatebanga na njini mbata kairikana igaiga kabeka kuna wako na bwako musali choki na haja nabora abeke gochiago kebenga ki na haja nchuba no bere igaiga echieri chetu chikorosa na nyobeka kao ayo so basi agunaro naro sawa lakini igonta itekoteba no eye nateba igereiga ekero omugusi agochake chama yatigara gusi ekera akorari gusi na rosi na ite gusi yonsi akare korari gosenya libali gosembogirango gosemachoge gosembonchari nono akorari igo manya goteba na bwate chama egente ekyo ngekwira bantandi yokera ira bantu ase ekero naye gwakeiboire kyabweneire igo kyoka ngane kyama kyomugusi nge nanga getaire tene nanganya chata weto president nero gwata 40 people ngiamoire tandi igo nto basa korigere ngangu siyoka ya agunto kogenda ande naende teko baba gusiboka nto konyara ngani ntuke chikura chetu kyoka ya chikura chetu ne chabantu bande na chichira iro moto soko korera anene enkwate ana magenderero tarakoreka gusimono anebne getigia suneka ntoroje na getigia suneka ngera aera na magenderero nare atarakorekana goikabone ngekogera magenderero atarakorekana goikabone nande mero birigeta kiri kubegwenda magenderero nyara koreka asorongo rwetura gusi na injo ngumeti egekogera ntumune daskanso ngotara tole munanje ngotarande Kenya iga na rasungu kire iga ngwetande kera sengoja na bondo che pare korosi we biragita biro berete kilomita go 10 chipare chinto jimna chikorosi ku kerase na ende troche abara ibense meyo muna bagendererete kurata emepange yo koranga emepange inegenderete go korekana ntoroche kerase na ende kero chinse mechi chinde ekerege getari go korekana ntoigwete muna ndo bagukura bakura pako monto itono ende omindoka go joji korora manga kibatara korerwa lakini ekene kiamangana ngoteba na inde munanga naiga usi emirati nero murabono kabano itakorire rokariga lakini emirati ya serikali bono ragenda asakuru kumbanda ipara yare korochwe kali ngenyi goromanga gendongero kiragitankero no ni gesaligete keyo togende suneka oide ya nyako ya hambere ligu bakabeke ke iramwe ke asigita ke kilomita kusi satu ya taboke nyako marani ya nyako maitengange sana ya taboke aya yare korochwe wali umulinga machoge gende kuchisengera kuchimoino nerete goto chiteni genda suneka nyugwete egari engo tweti pesa legete nerero ba gento ngyo kegendereto ebira gitabya rengo mbiyo inkiekogera ebinde bitenenete nande ntobwata barai ase serikali ene barasugume ebinde binya bigwera soro ngora gusi Brighton inchon kumetie no manyete importance yegeti kiendege esa mangana medical esa mangana business esa mangana obotari esa mangana okote bintu bya emergency bichi che usena mariogo usene chi spare cha bintu geti kiendege inu mwatemire goikera barayaba ende ko basuguma osuko bainyorina amagendo atakero cha soro ngora gusi twakorire bo na ndipure no manyete kani ntotebete no manyete onye go komboria no manyete ka twatemire monege tigia suneka no lembono
minister yaitu rende nere tobwate babiri nareta engineers bacha korora asakuru kwegetikia ndege akurukubo lakini asaguga atengete no musongo emiaka emenge sana egetika boke asema ya Nyamira county ya Nyamira county ya Nyamira ndungusi ekerondo tega njongo kwana igoro ya gusi bono nareta abantabu igo togosaba nga minister yaito ekekera kiesa mbere kabisa kerorekane geise kobege korokera international airport okira chencho boima bwa bagusi esa mangana echipara asa mangana echisukuru yani bakorokanga infrastructure ebia saro biragende igoro abantu baratenenke gusiga ese getie kikiendege nkige kokera abantu bande bakurwanire bitibia endege kabisa abande babwatu simbitatu abande babwatu simbine abande babwatu simbirenga ebinde bikarare ale kabisa nkibaro bako birwanire mbaro chegeto ase nginjo chinza jajire mono nara kubori bori erimo agote ani gakoro bori omugaka bosire agote ana bori omugaka bosire naki ase county ya Kisii buna barabweture dia bagaka mero beriki bakorire egera bakorana abantu bakorikwo nigo bare abagotu orona bakwa gwegasi kubwa abasai inu asokurwanira abasai mero beriki mwabegire county ya Kisii igo bona minute county government county government inche muna elda umugako gusi ntori koigiria mono egasi abantu eserekali egokora ye county na endegira neri koba specific muna ndeiga onye egento kere manye tonde bwensi atamanyeti ega bana nebwate rusa yokondeta mokorere gasi eyo induo na ndi mumaite nga consultants bantu bali bakukunga consultants babwate umanyo bonene sometimes oiketo kimetu yabera bete muno yone igo omuntu karato koyomo uri mutaramu ese binto gete governor na bwato rusa gwetere a board ya employment kobeko muntu yo lakini nje muna nkorora amaisane kodigererie abantu bale county government ya Kisii abantu bale young people mbemano ase okweraniro kumwanjo murire nigo endete kuririo muroberio bwensakya keroto endete gochikokora ase ensemo ya mangana ya mesa ya ito asa mangana ya muchadra bwe emambia bono nahara ukobori kurwa chinse cha maiko onyore na omogusi nigare county ya Kisii ne county ya Nyamira na ande mbale bara chinse chisiko una America chinse nahara ukobori agrukuchared akobori naki inubuna abagusi council of elders ngo consider more gose mumanye kiombe gya kamba nane ntwanya gukeigu kamba nane omanyete nga ne family ere nyalibali chisabu kilani chire nyalibali chikoro ku kamba nane chibwate esokole yemo ule koro ku nyangole igo tali kiombe kere na abantu baroro bomobeya mwamuriango bonyamoyo abantu nkuigu bakurukuwo igo kiombekera kyo nkeyo gekurukuwo bosire sari chinse yetu chamyokere mano ningana lya uri omwari wocha somuriro ito ndiririeri igo tagete ntebeiga bona twachaka kurwa muchakano twateba abagusi batwara obomo ese okorora ebintu biri bikobakonya bonsi muna chiparechi chinyagitari nebinto binde egento kere gwataka komboria igoro yo gusamba abantu egente kisa ulinde member ye task force tinkogenda guchime igonda atebeiga ane abantu bagokagiruko babarogi basamba onda atebeiga esa uli uchunguzi agenderete teri etabia yomogusi korukare gusamba omuntu teri etabia yomugusi goito omuntu abantu nabange bagosire nseye abantu nabange baitira abantu maiso marore eke bagogete gwako omuntu maiso marore kiamuita ekera abantu bakebwatire bagukira police igo etabia yo ntomaete gosenga yarwa gosine chinyasore kyabo cya gosenki igo tigabarai baito mono chief nechi assistant chibu bakore chiparasa
barorenga ebinyugwa biria bagoteba biegereire si sub county chabo ne chi county amine ne chi sub county ne chi location ebi bago biroro bikonywe bintu bigotindia abantu barorege binde biasirire egekora abantu baita bagotu igo bagoitwa kero kende sababu etayo omwanjo morigereria oikabu no toika asomoroberio oyo twasangire amo na oyo minto general secretary bwekiombe gia gusi council of elders otomanyiria mankisi twakajagete oikaboniga na ande niga ngogo saba onyaro kogenda kurire meroberio ende anene ekeromogani ino akochikosoka ngichikoirana tosome chi sms chirimu atomirega anene kertwabore didi swali lilito oseri bo lilito litangani una litwar twabore dina yarali gosembirengere kyo mbiri biebi ekero eserikali wetera ase wisara ya obochenu yatangastebuna una turabetu esindani gose vaccine ya COVID-19 turuji konyora bokoreri we serikali bonde tosuka gendera ko bamona intwe goika omoelio Oburimi nobonda n'umurubiryo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi nabo igo Kenya ngima kwimokerera iguru oburimi nobonda voigo oburimi nesiro gosenegete kyomogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amang'ana mange obotugi bwechimbori chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeriro baryagusi chiamatechiria chiaisanekirie nendagera nigo chigenderete boronge emanye oburimi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero yabarimi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho murigereria akonye tutayenda omutimo kontu agotebingo cyo turi no yo minto ore expert giokoraga iga ase greenhouse ege omwancho murigereria abono tiganda koira mpaka asitugwesokera chianga chirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke bono okoganeti oboko bwao chigo chianga nchiri chikobe gutiganda koira oro na nchende asoka na nje nchikori oboko obu tobase goska oburimi nobunda kire Jumatatu ensege munene suya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne chinsa isano na ibere mechi dakika 15 asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwasyorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurvugo segeta gochiase bali bande bagenderete ko yaitera buna nkoikara omwalio no moyanjiro musaguso mukwani bwiye atebo no moyombosa lakini mondo toka sembiri nyasaye ari mutungito kuri cyombe yategere naye goru ali enche bana ndwari turi kwemanya eri bana na nkubwena yani nari kogenda on kero monto asense yiga tomenyete oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asomoroberio ona yaeteire nigo togotarira abaminto bari beteire amang'ana ao na yaiteire Jumanne botuko enseye munini su ya maragoba nabo igo moiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nijideke komnisano chiamogaso
Brighton mwara akire mpaka kabisa no mogaka busire gusi Council of Elders mwara rire mpaka sana azago tebanga omugusi goika koreki omugusi goika ache ammo oso abagusi babekobwamo igo mbiamono sana mbiamono sana na ndo meto mwaka bosire kurwase etureti abaga Council of Elders nigajira unabono twacha komoroberio oyobene kwensa keme yegitasene Kiandis TV wansu nabubo mugusi ona into twanyora masini kurwase ekyombegega unatogo chaga kogenda one tukwata masini abaga kabisa mwanju murigereri ori Kiandis TV omoroberio nensa kia unakoleta mona inje Sara Nyarangi Ntita amona inje Brighton Makori ekarondoche ebiro bitu bigendera togosuka kolendo mwancho murigereria ekaro twachagete omoroberio chinsa 12 chia mambia ntweika gokuburia liboria abwese wizara yobo chenu yeno mu waziri otenene tobo chenu omoske mutahikawe litukori goranya retokoba kagoteba buna bono onye gwikira bono iga turanyora echanjo yago ya COVID-19 tulinegesio omwaka ogocha nga togocha konyoro bokoreri bwe serikali iga karangara kiao ntokeganetie wetera se namba SMS eyere ase screen yago ndoche nga bakeyo mto Brighton balikarikire igo nae totiwa magega aso gosange karangara kiao imeyo bwansu bwo mugusi etibi achire nkuma na mbeyemo imenaisiko yorogongo ruagusi nero Ndizi TV mto Brighton ni oyo mintoto mire SMS ya agote aligete asumuriro bwe Kenya murero bwe Kenya murero adana ero Ndizi TV umuroberio no ensake adana akoro Meshak MC Rona from stage Miwa adana koba honesty ministry yobo jenu nige kobetereri abantu kwenda kobetwa echanjo ya COVID-19 ige minetibu na obosibore mboyo asense ya ito ya Kenya era adana igobono nturaikera independence na for what reason they did not regain independence oibono abate abuna hande serikali nigetete gotoirani goji ase obokoronio gose asoko ogamberwa oigo narando cho kolika agoteba tuligireti kurukio mabundu agoteba bado taranyora echanjo lakini rende mbuya go chanjwa ekaro kwanyorire agoteba ngekaro kwanyorire chanje yo naye bwe ko kwerenda tobese gwakwa no muchando yo o COVID-19 na niga agoteba access ye chanjo ya COVID-19 teri gotoka ase oboraisi ngaiga serikali eire chanje yo ase bitwe binge biribiko toka ase remote due to transport issues. I think yagoteba ngachi obisi oyo akorokuna Dodwell kuru askurjisemo cha mabundu nabo manchu murigeria gendera gutuma ekerengera kiao ase enamba yesimi ntogendere kogesoma gaiga ase studio boigo kurwa chinsemo cha match ngumbu wose maiko tokoroka diaspora mbaro bagotonyora live wetra YouTube Ndizi TV boigo Facebook Ndizi TV na Twitter @Ndizi TV News unabona naro kurwa David Kimori noyo mwabo Jared Waro na boigo yondokoro kwa Kennedy Gisemba nigo ako bagotutainga no batubwate kurwa chinsemo cha mache ngumbu bagotebanga Ndizi TV tunawafuata igombi ya mono sana bali kurwa chinsemo cha diaspora tuwakanga mbi ya mono sana korusuneka BH akoro kuna Amos Anani agote abuna eretaranyora echanjo eyo Metazara echanjo ye serikali yatangaza echanjo lakini ufumi gose ebinte binge nigo byajete gadana bali babetiru ngo kubale bali babetiru nini ebinte binge bikabo mbake garo mu wasiri bo borendi boy me Dr. Fred Matiangi ajitage sogi na wasiri bandi bagatena ebinte bimbi abantu babetiru ama echanjo nande bame ebagendete ko babuya igo bona ufumi yajete dakio ko betwe sindani okungororo nini lakini wizara ya twene kerina
gokungo iyo neri batagete gutanga ebinyinyi bya COVID-19 kurwa story mata abantu bande bagateba nga ntoko betua goika barai baratangana ko betua nga barai bako lead by example tokarra barai bagasokia bakabetua omokonyi bwo mugavana bwe county ya Kisii na betetwe muske Joash Mangi lakini nende ne chinkumanga esindani yenga kero kende na bera koletere chi side effect echanto bande bagoteba nanda bagoteba kero kendo konyora ngaki mbaranyora echanjo igegento kia bene mwancho moligereria on Dizzy TV oikamwesokie egere mu bitu sindani yiga nesengencho ye faida yaito nasengencho ye faida yago mwancho moligereria oika onyore echanje yo ya COVID-19 egere tokianie ntwarora orobatu basoka kurwa se wizara yo bachenu rokoro kibuna goikira bono iga ebinyinyi byanyari ko bikoira na nsake igonga abantu togendera kubwate machikali abekire buna wesaba mako yemto Brighton omete squeeze antu bagere wesaba mako lero wakeire no gobeke mask yo tumie sanitizer machiko na marawana harali abekire iriwe tankorwa se ebigwende social distance netakeire SMS nerega igakorwa ase chinsemo chamaiko omete chinsemo chamaiko abantu mbari baturire dio nando nyore na mogusi na hala sense ya mai ale kirase kuno mugako na rafte nara odena mbuya mono Brighton na Sara ase ogotoa ensakia bono mambia mbuya mo kororekana korwa ase chinze chamaiko Minnesota asense ya America United States of America tawateba ngambia mono sana wikatorolekane biya singencho yago ande Brighton umete onyetali mwanchwa umurigereria kangantori gaiga igone to waka ngambia mono gendera gotobwatia ande gendera kulika ekerengereri kiao wetera se namba yesimi ere ase screen yao tutorenda ale Brighton yakarotanga mwali gukora wizara yo bachenu naende wetera se ekyombekeri kia Medical Kenya Research kelike ko robotuki igoro ya marwire getegete ngia ko robotuki igoro ya cervical cancer no muchando bwo cancer yo roiboro ruwa basubati anene mono ande tukanyoranga basubati abange imense ya Kenya bona nigo bago kwa gwetera umuchando yo cervical cancer kurende karoba korobotuki mbanyora injection wose sindani nero bona basubati bago chikobetwa egaro umuchando yo onyare ko bakogokiana igono mogako manene ochia ase abasubati bense ya Kenya Omanja umurigereria chinsa chito chiabutokire mono anegeza toka chagete kuru chinsa 12 goika chinse jigo bono nejinga gitoko soka kurwa ase studio ndo chikotika ase meroberio yaito yerituko umera nainto rituko lya mambia ikatora chikukwanira amange ase rituko lya mambia ronto chikuchenju muchadara ndo chikukwanira mambia turagwana no bochenu mambia turajukwanira obochenu bwaito ingo mwanjo omurigereria kabamo naintwe ochakira chinsa 12 chemambia goika chinsa abu ase rituko lya mambia togo boli onyara ukorigeria meroberia ito inje nikoro ku Brighton Makoli uyake gimo mwancho morigeria tubwati gwetere mitandao ya Facebook Dizzy TV News, YouTube Dizzy TV News, Twitter @Dizzy TV News, of course ne namba yesimi ere ase screen yago itiga tokorega na ende rituko lya ankyo korende tokoira ngake yiga kugwakera ngambuye mono ase ngencho yobochora go soime ya Dizzy TV nero wansu bwomogusi TV nambe ya mwakegima ime na isiko yorogongo ruagusi ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi on Twitter tigatumira nandeli tuko lia ankyo Obachenu ni goboro bwengencho mono asubagima bwao kurinda asagwetanaine nako yachena
buna gokorobo chenu gotwara enyumba ya kibara na macha makinunuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria sibirengo bibwenerete nkokeanie amaruiri ao umirana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobo chenu gakubwatrana na banyagitari ao asumurubirio wokomenyukuya kebo chenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagetingo ito inarito kirito kana tokoraririrwa gatokuria na riratokonye igori toke tokoraririrwa ndika kitomenye buya kebocha una botambe ngo batabinga eyanje bwanje kirari tukuria Jumatano enseye munenusu ya Maragoba Aigandizi TV. Mama, kwa nini wewe mgonjwa? Sijawahi kuona ukiwa vizuri. Yani Mungu itumuntu kare moyo. Iburi ayo nayo mama na ukwane rubona kikware nkuyigo. Ingise no metuntu kwanje mama. Omwana omunyaruka sabiri nigatigire sukuru iliokurenda ngina omongina Nyamusi uyurwarete gwetereria ise nigabeiro morebi natali kurinda efamilia ye sabiri nero tigirwe family iliokonyerenda Oroje na wewe fukuzwa shule, nimetuma vitabu za drawing. Walifukuza leo? Na nyinyi watoto wadogo